RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta tekotevẽha ñamongakuaa porã mitãnguérape. Peteĩ sy omongakuaava'erã imembýpe, mborayhu, disciplina, seguridad, respeto ha jerovia reheve. Erékena ne membýpe rehayhuha ichupe eañuã py'ỹikena. Disciplina omongatupyry mitãme, iñe'ẽrendu hag̃ua itúva isýpe ha Ñandejárape. Óga ha'eva'erã tenda mitã oñeñanduhápe seguro. Eñemo'ẽ Ñandejárape toiko ne membýgui kuimba'e téra kuña hekove marangatúva. Tekotevẽ remombarete ne memby ijerovia Ñandejárare. Mitãnguéra ojerovia va'erã Ñandejárare. Ñandejára he'i iñe'ẽme, Peheja mitãnguéra tou che rendápe ani pejoko. Mateo 19:14. Jerovia ha'e jopói Ñandejára ome'ẽva Ita'ýra Jesucristo rupive. Upevarã tekotevẽ erejerovia Jesús rehe, toiko chugui nde Salvador. Ejerure Ñandejárape tanepytyvõ oiko hag̃ua ndehegui sy arandu, sy katupyry omongakuaáva imembýpe mborayhu reheve. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.